Ad nezdeɣ axxam di leɛli, ad nezhu ussan d wuḍan, a siwa nekk d kemmini, ɣ-d-telli tewwura igenwan. Amedyaz. Ccetwa ur nesɛi leɛqel, atta tebda-d s tura. Heggaɣ tamɛict d usaɣur, ɛeggneɣ i medden tama. Agguren-agi ara nesteɛmel, ur deg-sen telli lxedma. Ccetwa. Nekk ad ak-d-ɣḍleɣ adfel, ara ak-ireglen tawwurt. Lmal-ik ara d ak-t-nɣeɣ, ad teɛyu txeddem tefrut. Amedyaz. Ad am-rewleɣ s aɣenjur, anida d-tecreq tafukt. Adfel-im mi ara d-yeɣli, ad am-tesbelɛ akk tmurt. Ccetwa. A tiṭ uḥuli, d timital-ik i tt-ixellun. Baba-k-nni teǧǧiḍ yuḍen, kul yum ha-t deg umezgum, yemma-k la tmegger mejjir, ha-tt tettiqad ɣer lkanun. Amedyaz. Ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer, tamurt n baba ɛezzun, ad n-tekkiɣ am izimer, adrim ad nɛebbi userdun, ad d-naweḍ ad nkter megzer, ayen deg uḍnen ar d ad ḥlun. Ccetwa. Iwimi k-heggaɣ yiser, yeččan di tɣezza akk leqrun, ad k-ismeɛraḍ am memder, seglaf dinna am meqjun. Amedyaz. Nekk ay lliɣ d igider, ur ttekkiɣ deg wat ṭṭnun. Asif ad nerju ad yezzer, ar d as-qqaren akk leɛyun. Mi d-yebrir ad nembiwel, iṭij ibedda ɣef leqrun. Ad nebdu ar t-id-nezger, acu mi yezmer umeɣbun. Anida kem-jerrbeɣ texliḍ, f lehd mi tebniḍ lsas. Ma d kemm 3 cchur i telliḍ, tezgiḍ-d fell-i d axemmas, ad d-yaweḍ yebrir uqsiḥ, aweḍ ɣer Bujlil tinḍas.